E toe momoli atu alofaaga ma ofo-alofa atu i le tatou au faafofoga o e o lo o maimoa mai ma sila maimoa mai foi i outou maota, malaoa, ia, po o so o se nofoaga o lo o e maua mai ai lenei faasalalauga. Faatalofa atu ia te oe i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei itula. Talia e fiafiaina mai oe i le tatou polokalame lenei i lona faaauauina o le lesona o le faamoemoe. E faamalulu atu ona o le le maua o tatou soosoeina o nisi o tatou lesona ua mavae. Nei ua tatou oo mai nei i tatou lesona lona lima. Ia, e faatalofa atu i paaga uma lava o lenei polokalame e toe taliaina mai ma le fiafia outou uma i le tatou polokalame lenei lona faaauauina. O le lesona lona lima lenei o le tatou lesona lenei kuata o lo o tatou suesueina ai le Tusi o Roma. Ae le i sopoloa la tatou i le suesueina o le Afioga a le Atua, ia ou te valaauina ia tatou uma lava o e o lo o faafogafoga mai mo mai, ia faatasi foi ma i maua nei, tatou te tatalo e saili le Atua fesoasoani mai i le suesueina o le Afioga a le Atua, le Tusi o Roma, lona mataupu e 3, 4 ma le 5. O le a tatou tatalo. Le Atua faafetai i lenei avanoa o le a matou suesueina ai lau Afioga. Faafetai le Atua i le avanoa ua e aumaia. Matou tatalo ina ia aumaia lou Agaga fesoasoani e faapupula ma faalautele lo matou iloa i lau Afioga, ina ia atili ai le Atua lo matou talia ma le fiafia lau faaolataga. Sila le matou tatalo mo i latou o lo o faafogafoga mai mo mai i o latou maota ma laoa ma so o se nofoaga o lo o latou maua mai ai lenei faasalalau. Agalelei le Atua ma e pai atu ai le agaga faamanino, le agaga o lau Afio e mafai ona tupu ai ia lo matou iloa atili o le upu moni, ia latalata atu ai matou i lau Afio. Faafetai lou faafofoga mai ona o Iesu. Amene. Ou te faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga, le susuga ia Setu, faamanatu o lea ua mavaavaalua atu le tatou lesona i lenei foi itula. Talofa i lau susuga faafeagaiga. Malo le soifua. Ia, taliaina mai ma le fiafia lau susuga i le faafeagaiga i le ta faasoa i lenei itula, ma e i ai le talitonuga, ia ua fai foi si loaloa ta te le i toe feiloai. Ia, ma e avea lenei avanoa, se avanoa, ia, tatou te faasoa faatasi ai le Afioga i le Atua. Ou te iloa e le o se lesona e faigofie lau susuga i le faafeagaiga, a, le tatou lesona lenei. Lea ua tatou oo mai i le mataupu e 5 ma le mataupu e 4, ia, ma le mataupu e 3. O lea e foliga mai o lo o i ai le faatusatusaina o mataupu ia i le suesueina o le lesona, ona e foliga mai e taua le mataupu. O lo o fautuaina la le lesona lenei, lesona 5 i le autu o le faatuatua o Aperamo, ina ia tatou manino ai i le faamatalaina e le Aposetolo Paulo o le mataupu e faatatau i le tau amiotonu i le faatuatua. Ina ne i galo ia te au, ou te fia faamanatu i le tatou aofia, o lea ua atoa ai i le aso, le vaiaso lenei, Oketopa 31, 2017, e atoa i ai ia le 500 tausaga talu ona faatuina pe na lalagaina e tagata o Martin Luteru ia le Toefuataina, po o le Protestant Reformation. Na o le aso la nei, o lea sa fitoitonu lava le lesona nei, aua peiseai o le mataupu lea, a, lea sa lagalaga e Martin Luteru i le taimi lea, o le tauamiotonuina i le faatuatua. Ia lea la ua tatou talanoa tonu lava i le taimi atoa i ai le 500 tausaga, ma o se taimi foi ou te iloa e taua mo le au kerisiano uma lava, aemaise lava i ekalesia uma lava e taua o ekalesia Porotisano, ia po o i latou uma lava sa o ese mai i le ekalesia Katoliko i le taimi ina ua faatuina ma amataina ia le Protestant Reformation. Lona uiga, taua la ia feau lea i le vaiaso nei, ia, a Pastor, pe i ai sau saunoaga i le tulaga lea, lea ua ou talanoa atu ai i le Reformation, ia ma le feaiaai ma le tatou lesona, aua e pei sa tusi faatatau lava le lesona ina ia fetaui ma le taimi lenei. Faafetai, ou te iloa e taua le vaega lea ua e saunoa i ai e faatatau i le Toefuataina o le Ekalesia ia, i le tausaga 1517. Lea ua atoatoa lava lona 500 tausaga i le tausaga lenei 2017. Ma o le suesueina o le tagata lenei o Martin Luther o le Tusi o Roma, na mafua ai ona ia faia ia le a foi, ia ma ia amataina ia le le toe fuataina o le Ekalesia, ona na ia matua'i tigaina i le faiga o le mea lea o le suega o lona auala i le faatuatua. Peitai, ina ua toe suesue atili le Tusi o Roma, na ia maua ai, e leai ia se, se mea e maua e ia i le mea lea o le fai o galuega ma le fai o mea uma faatigaina lona tino, e maua ai, e le maua ai se faaolataga. Ma o le taua la lena o le Tusi lenei o Roma, o lo o toe aumai ai le ata tele o le faaolataga, e le, e le mai ai se galuega a se tagata, ia, ae o le galuega na faia tuatasi e lo tatou Alii Faaola. Ma o le taua lena lea ua aumai ai, ua patino tonu ia le suesueina o le Tusi o Roma, ia ma le faamanatuina o le 500 tausaga talu ona faavaeina ia toe fuataina o le Ekalesia. Amen. Ou te iloa le taua foi o le toe faamanatu mai ia i tatou o le taimi lea o le o le toe fuataina. Ona o le taimi lea lea sa lalaga ai ia le manatu lea, e le na o faifeau e suesueina Tusi Paia, e le na o patele se i tulou lava ma latou ia e i ai le aoaoina ma le tomai i le Tusi Paia e tatau ona faitau Tusi Paia. O le avanoa lea na aumai e le Atua e tatau ona tatala i so o se tasi, ia, ina ia mafai ona malamalama i le Afioga a le Atua. Aua peiseai la lea ua tatou, o le se tasi o vaega taua i le mea lea na mafua ai e Martin Lutelu ona, ona faia le suiga lea pei ona e saunoa, ia, ona o lea sa aoao tasi lava e, e faifeau le Tusi Paia, ia, a ua matua sese lava, ua atili ai ona sese ia le faauigaina, ae sili ai, o le sese ai o le talitonuga o tagata i le tulaga o le faaolataga. Aua peiseai o le taimi tonu lava lea na faataga ai ona faatau le faaolataga, ua faatau le faaolataga o le tagata i le taimi lea ua faaaoga tupe ia ma galuega foi e saili ai le faaolataga o le tagata. Pei o le aoaoga lea sa avatu e nisi o i latou o faifeau i le taimi lea. Ia, peitai faafetai e le i alu ai ia Martin Lutelu i taaiga sese lea, ae ina ua toe faitau ai le Afioga a le Atua. Lea la ua tatou oo mai la i le tulaga o le tusi tonu lava lea. Lea ua ta oo tonu mai lava la i le tusi lea. Mataupu ia o le tusi sa foliga mai na mamafa i ai le sailiili a Martin Lutelu i le taua o le faaolaina o i tatou i le faatuatua, ae le o galuega. Ia, po o le tausiga o Tulafono. E mafai ona ta faitau mai le mau autū o lenei vaiaso i le Roma mataupu e 4 fuaiupu e 31. Ia, se i ta faitau faatasi. O lenei e faaleaoga ea e i tatou le Tulafono i le faatuatua. Aua ne i faapea, a ua tatou faatumauina ai le Tulafono. Ia, ou te le iloa po o le a le faigata i lau faitau i ai i le vaega lea e lau Susuga Pastor. Ia, peiseai o lea e faamanino mai. E i ai sau saunoaga manino i le tulaga lea? E, o le tele o, o isi tusitusiga faigata o le Tusi Paia e te manaomia ai lou malamalama i le gagana a le o le Eperu o le Eleni. Peitai afai e te faitauina ia le mau lenei, e te le tau manaomia ai, e te le tau alu i te aoga faafaifeau ina ia e iloa ma e malamalama i le mau. O se mau e tuusao, o lea ua toe taaofai ai e Paulo ia lana lana folasaga atoa o le tusi. E, ma ia toe aumaia loa, o tusa a ou vaavaai i le, i le, i le fuaiupu lea 31 o le mataupu e 3, o lea ua taaofai ai e Paulo ia le mataupu, a, mataupu atoa e 3, ia ma le mataupu e 4. I le mataupu e 3, talanoa ai Paulo, ua matuā faaletonu lava le tulaga o tagata ua le toe i ai sona, sona avanoa. Ua matuā leai a ua fai mai faamatalaga a Paulo, ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga i le Atua. Ia, ae oo mai le mataupu e fa, ua faamamafa e Paulo ia le, le, le faatuatua, ia, e toe faaolaina ai ia le tagata ma toe aumai ai se faamoemoe ola ia mo le tagata agasala. Ina ua vaavaai la Paulo ma toe vaavaai i uiga o tagata kerisiano i le taimi lena ua latou faamoemoe tasi o i latou o le fanau a Aperahama, ona latou vaavaai lea i le feagaiga tuai ma o latou faapea lea, na, na faaolaina le tagata nei o Aperahamo e ala i lona amio lelei ma lona tausia o Tulafono. Ona toe aumai loa lea e Paulo, peitai i le va la o le mataupu e 3 ma le mataupu e 5, o lea e i ai le mataupu e 4 lea o le a tatou vaavaai loloto i ai i le vaiaso lenei. Ae la uma le mataupu e 3, fai loa e Paulo ia lana conclusion o le, o le mea atoa, fai mai loa ma Paulo, e le faapea ua oo mai le faatuatua, ona faaleaogaina ai lea o le Tulafono. A, aua o lea ua manatu ia, ia, ia tagata Iutaia, tausiga o Tulafono ou te ola ai. Ia, ona tetele lea o Paulo i le tele o isi mataupu ma mea ia fai mai ai, ua faaolaina le tagata i le faatuatua, ua na o le faatuatua, ia, ona manatu lea na, sa ola Paulo, ua le toe i ai la le Tulafono, aua o lea ua oo mai le mea fou lea e tau o le faatuatua. Ona tago loa lea o Paulo fai mai, leai la, la uma le mataupu e tolu fai mai loa, ou te le i fai mai faamatalaga a Paulo pe a e toe aumaia i gagana e vave ona tatou malamalama ai, fai mai, ou te le o fai atu, ua leaga le Tulafono talu ai le faatuatua. Ae o le mea lea e fai e le faatuatua, ua matua faatumauina ai ia le Tulafono. O lona uiga la, afai tatou te vaavaai ma le totoa i tusitusiga ia i le Roma e 5 ma le Roma e 3, le Roma e 4 lea la tatou faitauina, lea la lea e tele i ai le tatou vaavaai i le vaiaso lenei, o lo o toe faamatala ai mai e Paulo, e lelei atoatoa le Tulafono, ae o le mea lea e tupu, ua sese le faatulagaina e le tagata, o le mea e tuu ai le Tulafono, ae o lo o lelei atoatoa, e le faapea foi ua aumai le maliu o Iesu Keriso e tiai ai le Tulafono ma faaleaogaina. A, pei o le toe vaavaai lea i ai i le faatomuaga o le lesona o lenei vaiaso, ia, ae ou te iloa o lea o le a faalautele a o tatou agai i le tatou suesuega ma tatou vaavaai i lenei aso. Amen. Ou te iloa faafetai le te iloa manino lau faasoa ma le faapupulaina o le o le vaega lea aua e pei se i o le faaumaina foi lea o mataupu e tolu latou. A, ae e pei o le transition na agai i le fa i le faaumaina i le i le i le mau lea toe uphold le Tulafono. I mean, ia te au lava ia, it's foi lele e ese le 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 a foi le atamai o le tiapolo i le faaaogaina o mea ia e taumafai e faaleaoga aoaoga moni a Tusi Paia. E pei la o le taimi lenei, o lo o fetosoa'i pea e nisi o Kerisiano le manatu lea, ua le aoga Tulafono ae faatuatua ai e Iesu, ua tusa lava o le Tulafono lava e te tausia. E le mafai ona e, I mean, e, e le, o fea e atagia mai le amio Iesu, e atagia mai le Tulafono. Ah, so there's no way e te fai mai e le aoga le Tulafono. Aua o lea foi la ua toe fai mai foi le Aposetolo o Paulo i le mataupu lava lea pei ona e saunoa, e leai e le o aoga Tulafono. Lea la si ta O lea ou te matau atu, e manaia ta faitau fefaua'i foi lea i le mataupu e fa, ia ona faauiliili mai lea o nai fuaiupu ia mo le silafia ma le manino foi faafofoga mai a tatou aumaimoa. Ia, amata mai le fuaiupu muamua ma le lua. O lenei, pe seā sa tatou upu i mea na maua i la le tino e lo tatou tamā o Aperamo. Auā a na tauamiotonuina Aperamo i galuega, po ua iā te ia se mea mitamita ai, a ua leai i luma o le Atua. Ia, se, se i saunoa ia lau susuga Pastor i le, le uiga o le faamatalaga lea. Afai tatou te vaavaai i le, i tua i le tala iā Aperamo, i le Kenese, tatou te maua ai, na muamua ona tauamiotonuina Aperamo, Ae le i ai se galuega a Aperamo na faia. A, afai te matauina le valaauina e le Atua Aperamo. Na muamua valaau le Atua e alu ese, ia, ma, ma, ma alu e fai le mea la e manao ai le Atua. Ia, Ae le i, e le i, e le i fai se galuega. Leai ma se galuega a Aperamo na fai. Afai te matauina fai mai ia le, le Kenese lena e, e ono lea foi e, e toe quote mai e, e, e Paulo. E Paulo. Fai mai, Na faamanuia le Atua iā, iā Aperamo ma tau amiotonuina Aperamo, ae le i fai ia e Aperamo se mea lelei se tasi. O lona uiga la, e tau mai ai, o le, o le galuega, o le, o le faaolataga o le tagata, e le faapea e faamoemoe seia e galue, faatoa tupu, ua leva ona tapena e le Atua ma tau amiotonuina e le Atua oe. Ia, e oo lava e te le i, e le i oo ia te oe se agasala, e te le i faia foi se mea lelei mo le Atua, ua leva ona mafaufau le Atua, o oe o le tagata amiotonu. Ma e faapena ia le ata o le, lea ua ala ai ona toe aumaia ia le tala ia Aperamo. Aua o le manatu o tagata uma, o Aperamo na faaolaina i le fa, i ana galuega ma mea uma, ae afai te toe vaavaai ai i le faatulagaina e le Atua, na muamua ona valaau, a, tauamiotonuina ia Aperamo, ia, ona avatu lea o le tali a Aperamo i le, i le vala, i le tauamiotonuina le Atua, lea ua foi, ona ua usitai Aperamo i le mea na faia e le Atua, mulimuli loa fai mai le Atua, o oe o le tagata amiotonu. O lona uiga la, E, e leai se galuega a Aperamo e laamita ai fua faapea o ia sa faia le mea lea ina ia maua e ia le favor o le Atua. Leai, o, o le Atua ia, ua leva ona faataatia e le Atua le faaolataga, e le gata o Aperamo, a o tagata uma e i ai le faatuatua o Aperamo, tagata na e tau amiotonu uma, a, amiotonu uma, ia e ala i le maliu o Iesu Keriso. Amen. Taua lea aua ou te iloa lea e tusi Paulo i tagata Iutaia. A, tagata Iutaia aua lea fai mai o lenei pe seasa tau tou upu e maua i la ta i la le tino i lo tatou tama o Aperamo. Ou te iloa na pau lava tagata lea e toe se ituaiga upu faapea o tatou tama o Aperamo. O le au Iutaia. Na tagata Iutaia lava. Ae e, e taua aua ou te iloa le mea lea e alai ona faamaualuluga lava tagata Iutaia. Sao lelei. Ae, ona tulaga o le o faapea o latou o tagata ua valaauina e le Atua, ia, ae e le gata foi lea, o tagata Iutaia Kerisiano, lea ou te talitonu ua oo atu i ai aoaoga sese foi ia, pei ona e saunoa foi, i nisi o latou, o latou galuega lelei, ia, o mea faapena, a, ua manatu ai lava la isi tagata, ia, e, e maualuga lava le matou vaai ia matou. Manatua le faatoa uma address i tau, tau saunoaga i mataupu muamua, lua ma le tolu. Mataupu e, e lua, a, muamua fai mai e, e agasala outou tagata Iutaia. A, lua, ia, e agasala foi outou tagata nuu ese. Sau la le tolu, fai mai lea ia, e agasala tagata uma. O lea la ou te iloa. Ia au vaavaai atu i ai i le vaega lea, a, ia aua ne i i ai se se mitamita i se mea e tasi, se mea lelei ona o le o, o fruit o le, o le amio lelei ma mea uma lava na ua faia e le Atua i lou olaga, ia na e manatu faaualuga ai laia i le isi ou uso a tagata. Aua e, e te silafia lau susuga Pastor, e i ai tagata matua manino lava ma ma aliali mai o latou olaga ituaiga mea faapena. O isi e oo lava i a latou tala ma faamatalaga, e pei e faasausili foi lea, ona e manatu o i latou o tagata kerisiano ma tagata lelei olaga, ia ona pei lea e vaai maualalo i isi foi tagata foi la ia e le tutusa ma latou. A o le uiga lena o le faamatalaga, ia aua ne i mitamita se isi. Ia, se i ta faaauau foi mataupu e 3, 4 ma le 5. Aua se a ea ua fai mai ai le tusi, na faatuatua Aperamo i le Atua, ona taua ai lea ia te ia e fai ma amiotonu. A o le totogi o le faigaluega. E le taua lea o le alofa tunoa, a o le taui lava. A o le ua galue, ua le galue. A e faatuatua i le tau amiotonuina, Ina le ua faalematau. Ua taua lona faatuatua o le amiotonu. Ia, faagata mai ina. A, se manaia o gafa i se faitau ia. A, i saunoa ia lau susuga. Afai tatou te toe matauina ia le mau lea ua aumai e Paulo, atonu o i lea e mafua mai ai le ituaiga talitonuga foi lea, na o le nofonofo lava ae ae faaolaina ae a foi, a ua faaolaina a. A afai tatou te vaavaai i le context o le mau lea i le Roma e fa, e le o general le faamatalaga a Paulo, o la e faasino sao lava ia Aperamo a. Afai la e pei ona ou taua i le taimi ua sola, o la e e le i faia se galuega e tasi a Aperamo, a ua faaolaina a. Lea la ua fai mai loa Paulo, o le mea la lena e tau o le a foi, o le faatuatua, e maua ai le tau amiotonuina a, aua e, o le, o lea ua tau amiotonuina Aperamo, ae leai sana, sana galuega. Afai e te vaavaai i le, i le amataina o le, o le process lea e aumai e Paulo, le aumai e Paulo i galuega e fa. Mea muamua, ua i ai ia le promise a le Atua, e i ai lona alofa tunoa i le tagata. A, lea foi na fai ia Aperamo. O step lona lua, o lau response e faatatau, e ala lea i lou faatuatua e te talia ai le, le promise lea. Ma le mea lona, step lona tolu, ia, lea e aumai tatou le aso, ua tau amiotonuina loa oe. A, faapena uma le mea lea na tupu ia Aperamo. E leai sana galuega sa faia, ae ua i ai le promise a le Atua ou te faamanuia ia te oe. Na usitai Aperamo o lana respond lena e ala i le faatuatua, ua talia ai ia le promise a le Atua lea na aumai ia te ia. Mulimuli loa fai mai loa le faamatalaga, ua tau amiotonuina Aperamo e ala i lona faatuatua lena. O step la na e tolu lea e aumaia e le tatou lesona, e toe faaata mai ai ia le mea lea na tupu ia Aperamo. E le i galue Aperamo, ae na o lona faatuatua i le promise na aumai e le Atua, lea na te i ai ua taua o ia lea, tau o le amiotonu, tau lona faatuatua i le amiotonu. Afai la e te matauina ia le mataupu, le fuaiupu lena e 5, sa ou nofo ma ou toe tomanatu loloto i ai, leaga o le tasi lena o mea lea e aumaia e fai e tagata ma latou alofaga, e le, e leai se galuega e fai. Leaga e le o general mai le aumaiga o le o faapea o faatatau so o se tasi, o la e faasino sao lava ia le faamatalaga lena a Paulo ia Aperahama. Ona e le i galue a Aperahama, ae tau amiotonuina, ae te ua tau amiotonuina, talu lona faatuatua. Ma o le, i te ua tatou faapea, ia o lea fai mai le Tusi Paia tatou nofonofo, pau lava le tatou mea e fai o le tatou nofonofo ma talitonu, ae tau amiotonuina ai tatou. E le o faapea, e le o aumaia ia le fuaiupu le 5, e le o faalauaitele mai, o la e patino tonu lava le mataupu le 4 i le faamatalaina o Aperahama, o lona uiga foi, o la e faasino ia Aperahama i le fuaiupu lena e 5. O le manaia o le approach lea a Paulo i lau au vaai atu i ai pasa. Manaia tele, faafetai i lau faa e paleni lelei le faamatalaina e Paulo. Ma e manatua e lua ia tagata ia e vaa lea i ituaiga tagata, o tagata Iutaia, o tagata more likely e i le upu foi lele legalistic. E tausi tulafono, e mapo tulafono, e faaola ai latou. Lea la e fai mai e Paulo, a fai la tulaga, fai mai foi koe wha e ki vai ki whai kau koe, fai mai foi koe wha. O le tagata galue, a galue, ae maua, a faapea la e maua atu lou kaui, pe avatu se mea i te oe. Na uiga o le kaui le mea lena. A, o le kaui. Ae fai mai, e le faapena le alofa kuogoa. O le alofa kuogoa, e le o se kaui. O le mea alofa. O le mea alofa e le o se mea e te galue ai o le mea e maua fua. Sau lava ka avatu ia oe. A, ke mo Kerisimasi ia, ki he au sau la ka avatu se mea alofa ia oe. Na e galue, e leai. Lona uiga la, o le alofa tunoa o le Atua, pei ona e saunoa, na te i a ua maua maua e Aperahama, e le galue, e le galue e Aperahama. Lea la ua address tagata Iutaia, legalistic. Ai outou tagata Iutaia, o le mea la e fai outou i le matou Tulafono, e le ola outou i se matou Tulafono, o leaga o le alofa tunoa a le Atua. Na aumai, e tatau ona talia e outou le alofa tunoa o le Atua i le faatua, le faatuatua. Lea la sau foi koe lima, fai koe lima. A e talia la i lou faatuatua, e tau lou faatuatua lena, o le a? O le amiotonu. Ah, tau loa lea fai mai ua oo i le Atua fai mai, ona o le amiotonu a Aperahama. O a la ona tau o le amiotonu? Leaga o la e sa faatuatua Aperahama. O lona uiga e faapena foi la ia tatou. Mea uma tatou te faia e oo i le, o lea e tau faafaigofie aua o le mataupu, lea ua taua lau tala. Faapea tagata o se mea e faigata, ae a e mafaufau lelei lava i ai, na o le pau lava lau mea e fai o lou talia o le alofa tunoa o le Atua i lou mafaufau ma lou loto. Ma e, o lau respond i le Atua pei ona e saunoa, o lou tali atu i le Atua, o lau galuega lena. Aua e le faapea e te nofonofo lava ma e faatuatuaga e ola i e tatau ona i ai se mea e ugaia oe. O le mea lea e ugaia oe o lou faatuatua, faatino loa le galuega. O a la galuega? Tausiga o le Tulafono. Tackle loa i ina tagata ia nuu ese lea e tau o antinomianism a le taimi lea. E te le ola alii, e le ola foi oe pe a na o lou nofonofo. Ia, o lena la se i ta faaauau pea aua ou te iloa na e faamanino mai lava i isi fuaiupu. Ia, lea o le a ta oo atu i le fuaiupu e 6. Fai mai laia, faapei ona faaamuia foi, ia, lea la o le a mei le mei ia Tavita. Fuaiupu e 6, faapei ona faaamuia foi e Tavita o le tagata ua taua i ai e le Atua le amiotonu, e le o i ai galuega. Fuaiupu e 7, Amuia e ua faamagaloina o latou solitulafono ma ua ufitia a latou agasala. Fuaiupu e 8, Amuia le tagata e lē tausalaina o ia e le Alii. Ia, o lea ua sifi mai le ta faitau ia Aperahama. E i ai se mafuaaga lea ua te i ua switch mai ia ia Tavita a o lea ta talanoa ia Aperahama. I taua ia le afo, ia le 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 approach a Paulo lea ua fai i tagata Iutaia. Matau mai foi ia le vaevaeina o le feagaiga tuai. I le taimi na tusi ai e Paulo tusi nei, tasi lava le tusi la e faitauina e e tagata i taimi na, na o le feagaiga tuai. Ona aumai lea e Paulo Aperahama o le faataitaiga lena o le Torah, o le loa. Ona ia toe aumai lea o Tavita o le faataitaiga o le vaevaega foi lea o le feagaiga tuai e taua o writings. Ia, o lona uiga, o lea ua ia aumai atoa le feagaiga tuai, matau mai, aumai Aperahama e fai ma sui o le Torah i tusi foi ia e luma, lea e taua Tulafono. Ia, o, e lavea foi ia Aperamo o patriaka ma perofeta, aumai ma Tavita, e taua i vaega foi ia o tusitusiga ma le i ai Solo ma Pese. O lona uiga, o lea ua tago atoa Paulo aumai atoa le feagaiga tuai, taaofai loa i tagata nei e toalua, ma ia tau loa i tagata, o le atoaga nei o le feagaiga tuai lea tou te aumaia. Ua ou aumaia atoa le feagaiga tuai e tau atu ia te outou, o le atoaga o le feagaiga tuai e faaolaina ia tatou i le mea e tau o le faatuatua. Aua o le manatu o le tagata o le feagaiga tuai e faaolaina le Tulafono. Ae ua toe aumaia e Paulo ma toe taaofai e Paulo ia le feagaiga tuai atoa mai faapea, o le faaolaina o le Tulafono, na aumai lava mai le amataga. Aumai le amata mai le Torah faasolo mai ai i Patriaka ma Perofeta, faasolo mai ai i tusitusiga o Solo ma Pese, e taaofai lava ma faasino i le faaolataga i le faatuatua, e le faaolaina se isi galuega. Pei o le toe vaavaai lea i ai, mafua ona aumai e Paulo, e le gata ina ia aumaia Aperahama, a ia ua toe aumai foi Tavita, ina ia faamaonia ai, o le mea, o lau tusi lea avatu, e le na o se tamai vaega o le feagaiga tuai, o le feagaiga atoa lea ua ou avatua ia te outou. Manaia tele a. Ia, o lea ou te vaavaai foi au ia i le, from another perspective, manaia foi lea e lua ai, mai o lau vaai ia Aperamo ma Tavita. O Aperamo ina ua valaauina e le Atua e le i, e le pei o Tavita. Pei la lea ua e saunoa, e lua tagata ia ua aumai e tafai uma ai ia le feagaiga tuai, a o Aperamo e le i, e moi e le i faia sana sala, e le i faatinoina sana sala. E mafai tatou faapea, o Aperamo o se matai lelei lana amio, se tagata lelei sa valaauina e le Atua. E ui ai lona lelei, e le i faaolaina ai o ia. E le o le mea lena na ala ai, aua o lea ua tatou iloa nei fai mai ia Paulo, e le o se lelei o Aperamo na valaauina e le Atua i le alofa tunoa o le Atua. Ae le gata foi la i ina, o le ala ua aumai, aua e lua la tagata ia, o le tagata e lelei lava ia, manatu o tatou e lelei, but e le faaolaina lava oe i lou lelei. E manaomia foi e oe le alofa tunoa. Ia ma le tagata la lea fai mai tatou, tagata matua leaga. O lea ua aumai ia characters ia e lua, o le tagata lelei ma le tagata agasala. They both need grace. Amen. They both need grace. No matter how good you are, e le faaolaina oe i lou lelei, e le faaolaina foi oe tagata agasala. Obviously, tagata agasala tatou loa uma, o lona latou nauga lea ua te fai mai, e mafai foi tagata agasala ona maua le alofa tunoa le A lea ua fai mai ia upu ia, mai amuia le tagata ua faamagaloina ana agasala. Aua o le sili tele e tulai mai, faafefea ona faamagalo e le Atua Tavita? Ia, e mafai ona e saunoa i le agasala a Tavita ma le mea na oo i ai lou loto i lana agasala. Ia, e taua ma matagofie le vaega lea ua toe aumai e le tagata lea o Tavita. Fai te matauina o le tagata o Tavita e fai mai le faamatalaga tusa o galuega e tutusa o la loto ma le Atua. Peitai, o se tagata afai e te faitauina ia lona talaaga e le o se talaaga lelei. I lana mea sa faia i le toalua o se tama o Uria, lea na iu na oti ai ia se tama o oti ai ia Uria, o si o tagata a, ia, lea na iu ana fai le faamatalaga a le Atua e le mavae le pelu ma luai. Mulimuli ane le tele o isi mea uma na tutupu mai, talu mai a ia le agasala sa faia e Tavita, lea sa iu na toe fanau mai lana fanau, ia toe rape e le isi ia, ia rape e lona atalii lona tuafafine, faasolo atu ai fasiote e le isi uso le isi uso, faasolo atu ai na foua e le isi atalii lona malo, talu ai ona o le agasala e tau mai, matu a tau se isi tagata e sili ona corrupt i totonu o le Tusi Paia, o Tavita. Ae o le mea sili lea ua toe faaata mai e Paulo, po o le a foi lena ituaiga agasala, ua leva ona i ai le folafolaga o le alofa tunoa mo Tavita. Aua te le se, e le o se, mo tatou uma lava, aua e i ai latou ua le fia omai i le lotu. E manatu o le olaga la e ola ai, se olaga ua ova le agasala. But o tatou vaavaai i le Tusi Paia, e oo lava i le tagata foi lea, po o le a le agasala, po o le a le maualalo o le tulaga ua oo i ai, e talia e le Atua. Amen. Manatua la le Salamo e 51, 55, ina ua tatalo Tavita i le Atua na matuai sasaa lona loto. Lona uiga, e le faapea o le a ua tatou pau maualalo i le agasala, ia ona ona faatuatuanai po ua u mai le tua se i tulou lava, o le Atua ia tatou. Ae le e foliga mai o le taimi maualalo le tagata, taimi lea e sili ai ona latalata mai i le Atua e fia saili. Pau lava le mea e finagalo i le Atua, pei foi lava ona e saunoa lava i le amataga, o le tali. How do you respond? Aua o le alofa tunoa la lea o le Atua, o lea ua sasaa mai. Ae faapei la tatou tali atu i ai? Pe te agasala, pe te le agasala. Pei lava ona ou taua, e manaomia uma e tatou ia le tulaga o le alofa tunoa o le Atua. E i ai se isi au faaopoopo atili i vaega lea? E taua le vaega lea ua e toe aumaia ai ia le application lea mo tatou uma. E e te nofo lava oe ma faavasega ia lou soifua ma lou foi olaga. E atonu e tatou te manatu ua matua mamao i tatou ma se faaolataga, a. Ae o le taua o le lesona o le vaiaso lenei, afai te matauina lea e le i oo i ai le tatou faitau, fai mai le faamatalaga a Paulo, o le alofa tunoa e mo i latou e pelotomeina ma, ma e le pelotomeina. O lona uiga, a toe tuu i se isi faamatalaga, o le alofa tunoa e mo tagata lelei, e mo tagata i le vaai a isi tagata e le lelei foi. E ui o i tatou e le lelei uma, ae i le vaai a isi tagata e leai ona faapea le tagata, sole, o au e faaletonu, a o au e sili, e sili atu le tagata la nai lo au. Ae o le mea moni lava ia, a o tatou vaavaai ma le loloto i le Afioga Paia le Atua, o lo o saili pea le Atua mo tatou uma. E manaomia uma e tatou se faaola ina ia mafai ona faaolaina i tatou. Ia, sa, sa fai lau tala i le matou vasega i le isi Sapati. Fai atu, e leai ma se isi ia tatou e agasala. Aua e pei ona ou taua le isi tala lena sa ou faamatalaina foi i le isi foi lesona. E i ai le isi loomatua, a, la e nofo le loomatua ae tu i luga le isi toeaina o le Ekalesia, fai lana molimau. Ia, faapea la le faiga o le molimau a le toeaina. Ou te faafetai i le Atua i lenei vaiaso atoa, ou te le i agasala faatasi. Ou te le i agasala faatasi, ae fai ae fai mai le musumusu a le loomatua i le isi toeaina, o la e ua agasala i le taimi lenei le alii. Sao lelei. E manatua oe le faatoa uma atu mataupu e tolu. 3 fuaiupu 26. A ua. Ua agasala tagata. E leai se isi o tatou e le agasala. So, pei la, pei foi la le mafuaaga na ala ai ona pure mea nei o monastery. Ona o le mafaufau o le tagata, a tatou galulue mo le Atua, e le tatau ona tatou expose tele i mea o i ai le lalolagi ma, ia ona fau lea o nofoaga ia lea e i ai Monike ma Tauposa ma latou i nofoaga mamao ese mai ma faaosoosoga. Ae te silafia oe lau susuga, lau susuga Setu, e po o fea lava e te alu i ai, po o fea e te nofo ai, e te le mafai ona e tonu ma sao i luma o le Atua. Pe te nofonofo foi i le aso lenei, vaiaso atoa nei i lou fale e te le migoi, te ua e agasala. E te agasala. E te agasala. So, the issue is, we are all sinners. O tatou uma lava e agasala. Whether you commit something right or wrong or not, you are still a sinner. O le issue la e le taumafai ia Paulo e ta'u atu i tagata uma ia, that because o tatou tagata agasala, o tatou uma e manaomia le alofa tunoa, le alofa tunoa o le Atua. Ma le mafuaaga lena e le mafai ona tatou faamasinoina, faamasinosino fua le olaga o le isi tagata. Leaga o tatou uma lava e manaomia ia le tulaga o le o le alofa tunoa o le Atua. Ia, se i ta vaavaai atu lava i le fuaiupu lea, nai fuaiupu na sosoo atu ai ma faamaea atu ai ta lesona o lea ua ta mai i le faaiuga o ta lesona. Ah, i le fuaiupu na e 10, e mafai ona faaau atu pea ta faitau i le i le fuaiupu 11 e faapau ma le fuaiupu 13 faamolemole lava. Ia, 11. Ia. Ua na maua foi le faailoga o le peritome, o le faamaoni mai lea o le amiotonu i le faatuatua a o le i peritomeina o ia, ina ia avea o ia ma tamā o e faatuatua uma lava o e le peritomeina, ia taʻu amiotonuina i latou foi, ia fai foi ma tamā o e ua peritomeina, e le gata lava i e ua peritomeina, ae peitai o e savavali i tulaga avae o le faatuatua o lo tatou tamā o Aperaamu, a o le i peritomeina o ia. Fuaiupu 13, Auā e le i folafoleina atu iā Aperamo po o lana fanau e fai mo ona tofi i le lalolagi i le Tulafono, ae maua i le amiotonu ua i le faatuatua. Ia, fai, se i faauma mai pea le fuaiupu 14. Auā pe afai ua tofia o ia i le Tulafono, ua faaleaogaina ai le faatuatua, ua faaleiua foi le folafolaga. Ia, se i saunoa ia, e i ai sau saunoaga faapitoa i le vaega lea e le i faamaea ta le sona. E taua ia le afu, lea ua toe aumai e Paulo ia le vaega lea. E, e le i faia ia, e le i, e le i, e le i faia e le Atua le Tulafono o se mean, o se faaolataga. Afai e te matauina, e le i faatasi na faapea mai ia le Atua, tausi Tulafono ina ia faaolaina ai oe. O le Tulafono foi, e le i faia e faaolaina ai se tagata se toatasi. Fai tatou matauina i le mataupu e tolu lea sa tatou suesueina i le vaiaso nei, fai mai, o le Tulafono e iloa lelei ai le agasala. Pau lava lena o le tiute o le o le Tulafono. E le i faia le Tulafono o sona tiute e faaola ai se tasi. Pau lava le vaega e, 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 na aumai ai e le Atua le Tulafono, ina ia iloa ai e le tagata, o ia o lea ua, ua laa i le vaega e tau o le agasala, ma e tatau ai ia te ia ona manaomia le alofa tunoa o le Atua ina ia faaola ai. A, a o le faalavelave le mea lea ua tupu i le au Iutaia, ua latou tausia Tulafono ma le manatu, o le a ou ola i le a? Tulafono. Ola i le Tulafono. A, o lona uiga, e i ai ia le, le, le faaletonu i le logic lea latou te faaaogaina, a, ua latou faamuamuaina le Tulafono o le, o le auala e faaolaina ai latou, a. Masani ona ou faaaogaina ia le a foi, le, le illustration lea, i le taavale solofanua. E, o le taimi lava e, e muamua ai le solofanua mulimuli atu le taavale, tau le mea lena o le taavale solofanua. A o le taimi e muamua i luma le kariota e mulimuli atu ai le solofanua, e le iloa loa po o le a le tauga o lena mea. A, faapena uma la le ata, ia, faapena uma le ata o le Tulafono a. E te tuua loa le Tulafono i luma o le auala e faaolaina ai oe, oti loa le mea a. Ae a faatulaga sao i tatou Tulafono i le mea e tu ai, o le Tulafono e tau mai ai tatou ua tatou manaomia se faaola. Amen. Pau lava lena o le auala e aumai e le Atua le Tulafono, ae le i aumaia e le Atua le Tulafono e faaolaina ai tatou. E le. Ona o le, e pei o le faamalamalama e Paulo i, o le problem tatou o le agasala. E leai se isi, e leai se isi e mafai ona, e le mafai foi o le Tulafono, aua o le Tulafono is just a set of rules. Ae o le tagata, it is through the person of Christ, na sau ai Iesu e maliu e fai ma sui o tatou, aua e le mafai e le Tulafono ona maliu. O requirements a le Atua e tatau ona masaa le toto ina ia magalo le agasala, ae le mafai e se Tulafono. So, although e i ai le, e i ai le aoga Tulafono, aua physically e i ai le aoga Tulafono e puipui mai ai tatou, pei foi o luga o le auala, e tatau ona i ai Tulafono i le auala ina ia Tulafono le itu e te alu ai ma le itu e le tatau ona e alu ai, e malupuipuia i tatou. But that does not mean e mafai e Tulafono ona faaolaina i tatou, especially we are dealing with our souls, le agaga o le tagata. O le mea lena ou te iloa e le mafai ona au i ai le malosi o le Tulafono. Ae e taua la ia i tatou, ia faamamafa i o tatou manatu ma mafaufau, po o a le tele o Tulafono, po o le a lou mapo, Aua e le isi, le isi aoga lea tatou e tausi Sapati e ola ai. Amen. Ah, o te toe faamamafa nei mea. E le ola ai se isi. E le ola ai. Amen. But just because the Sabbath is part of the law, we need to keep the Sabbath. O le tali atu lea le tagata, e usitai i le Atua. O lea la ua tatou iloa nei, afai e te faatuatua i le Atua, e te faia le mea na fai mai le Atua e fai, which is keep my commandments. Fai mai Iesu, afai tou te alolofa mai ia te au, ia tausi au polo, tausi au poloaiga. O le faaali atu o lou alofa i le Atua, ae te le o tausi ina ia e faama, faaolaina ai. Ia, o lea ua, ua oo mai taua i le faaiuga, e i ai sau saunoaga faaiu lau susuga Pastor Taneso. Taua ia le lesona o lenei vaiaso. Fai tatou te vaavaai loloto i le tele o mau alofaga a tagata i lenei vaitaimi. Ua mafaufau ai ua ua oo mai le feagaiga fou, ua tatou lea ua i ai le i le taimi o le faatuatua, ua le toe i ai se Tulafono. Ae afai e te matauina, e taua le toe faamamafa o le lesona o le foi o le vaiaso lenei lea e faaautu ai le faamatalaga a Paulo e le soloia e le e le faatuatua ia le le Tulafono. Tatou te toe manatu ai, afai nei tuu faaata i o tatou mafaufau, aveese talepe e tatou le Tulafono. Ia, o lona uiga, o le a o tatou, o lona uiga, o le a sui foi le definition o le a, o le agasala. Aua o lea e fai mai ia le faamatalaga a Iakopo, o le, o le, o le agasala foi o le solitulafono, oi o Ioane, o Ioane, Ioane. O le agasala foi o le solitulafono. O lona uiga la, afai e leai se tulafono, leai se agasala, e le need foi la e tatou le grace. Ah, o lona uiga, ua leai se aoga o le maliu o Iesu Keriso, ua leai se agasala e ala ai ona, pe afai tatou te faasao lelei ma o tatou mafaufau loloto, e, o le alofa tunoa ia o le Atua, e mo tatou uma lava o tagata agasala. Ae o le agasala, o ia o le Tulafono, o le tatou, o le faia o le tatou amio, o le tatou faia o le amio a le Atua po o le tatou mulimuli i le poloaiga a le Atua e tau atu ai, ua ta, o le tatou respond lena i le alofa o le Atua ua alofa tele mai mo tatou. Ia, ona mulimuli ane lea, ua tau amiotonuina i tatou ona o le faatuatua lea ua tatou fai ai nei mea uma i le Atua. Ma o le taua la o le lesona o le vaiaso lenei, tatou te iloa ai le paleni o tatou olaga, ia, e le tatau ona avea le faatuatua ma mea e faaleagaina ai le Tulafono. E le tatau foi ona avea le Tulafono ma mea e faaleagaina ai le faatuatua. A ia o tatou iloa lelei, e galulue faatasi mea nei, ia, mo le manuia o le galuega a le Atua, ma le maua ai o lo tatou faaolataga. E le tatau la ona tatou faaleagaina le isi mea ona o le isi mea, ae tatau ona o tatou iloa lelei po o fea e faatu ai lea mea, faatu ai, o fea e faatu ai le faatuatua, o fea e faatu ai le Tulafono, ia ona paleni lava lea o le tatou vaavaai i lo tatou Alii Faaola, tau atu ai lea ua tatou manaomia pea Lona faamalosi mai ia tatou. Amen. E taua le, aua le isi fesili le suma pastor, o le fesili nei e masani ai tele o isi kerisiano. A e ala ona le toe taua se Tulafono, aua foi o lea la e o Iesu lea ua i totonu ia te oe, e tatau ona fua agai ia Iesu. Ia, o le fesili, faapeina o soifua Iesu? Na soifua Iesu e, fai mai Iesu, na ou sau e faaatoa le faaatoatoa le Tulafono. O lona uiga e se faamatalaga, na sau Iesu e faasao le tausiga o le o le Tulafono. O lona uiga soifuaga atoa Iesu, it's about abiding with the law. Amen. Abiding with the law. O le Tulafono lea fai mai Iesu masani na soli, a fai mai le aoaoga a Farisai ua soli e Iesu le Tulafono. E le o le Tulafono e 10. O le Tulafono a Farisai o lea na soli e Iesu aua e le o le Tulafono a le Atua. Ona ua faaopoopo ai e latou isi Tulafono. So, ia te au lava ia, e lelei le mafaufau lelei pei ona tatou vaavaai foi i Tulafono. The law doesn't have any physical form. E faapena foi la le tulaga o Iesu, lau i le lagi Iesu. A, e le mafai ona tatou faapea, o Iesu lagi. Ua faapena lona uiga a ua fai mai, o oe o Iesu. Ae le o oe Iesu, you are just a follower of Christ. But the character of Christ, which is keeping the law, is reflected in you. A, o le mea lena e iloa e le o maua le logic lea i le togi ese o le Tulafono, ae ola na o le faatuatua. O se mea taua mo le faafofoga mai foi ia tatou au faafofoga i le atoaga o le aoaoga a le Tusi Paia. E taua lo tatou aoao mai le mea la e fai mai ai le Tusi Paia. Aua o lea la o le a ou fai atu nei ia te oe alii lau susuga Pastor. O le lape la o le ituaiga aoaoga faapena, ia e sau ai ma isi mea e le i aoaoina Iesu i lou olaga. Na ua e fai mai o oe na e te ola faatuatua. Aua o lea la ua tatou vaavaai nei, e i ai isi mea lea ua aoao ai isi kerisiano e le o ni mea na fai mai Iesu. Ia, o le a ou le fai atu i le taimi lenei, ae e te iloa lava ia fuatia le tagata ma lona soifua ma le mea lea e fai mai le Tusi Paia. Pei o lau mau lea e tau fai atu, lau susuga aemaise foi le faafogafoga mai o le atunuu. Tatou tutumau mea ua mafai mai le Tusi Paia, tutumau. O le 500 tausaga lenei talu ona tatou laasia mai ia mea sa tauasa mai e tuaa po o muaau o le talalelei, aemaise lava i latou sa amataina le Reformation lea po o le Toe Fuataina. O tagata ia e le i, e le i ano latou i o latou tulaga, le tamaoaiga, ia po o le inosia foi. Ua matua inosia ia ia Martin Lutelu ia e le Ekalesia i lea taimi. Ae na fiafia i tagata ona sa aoga tasi ana aoaoga ma le Tusi Paia. E o le mea lea e tau tutuli atu, ia ogatasi a tatou aoaoga ma le mea lea e fai mai le Afioga a le Atua, aua tatou te faia se isi aoaoga e ese mai i le mea o lo o fai mai le Tusi Paia. A oo foi la ina faasoa, aua ne i toe foi le faasoa. E pei foi la ona ta faasoa i le tulaga lenei, e le taomia, e leai se mea e natia, ia matua manino le Afioga a le Atua ina ia tatau ona faaolaina le tagata. Aua o le aim lena o le mea lenei, e le faapea e faaali atu ai po o ai e poto, o ai e iloa le Tusi Paia, o ai e le iloa le Tusi Paia, ae o le aim atoa o le mea lenei, ia faailoa le upu moni, upu moni lava, pure truth e le suia, e le sui vaia le mea, ia faailoa, aua a iloa le tagata le mea moni, ona moni lava lea ma sao lona talitonuga i le Atua. Ia, ma faaola ai lona agaga, aua e le faapea e alu atu se isi o taua e faaola i se isi. E leai foi se faifeau o faifeau ia e laugaina upu a le Atua i aso Sa uma, o Sapati uma e faaola ai se isi. O le upu a le Atua pe afai e moni ma faamaoni lou talitonuga ma moni e tusa ma le Afioga a le Atua, e faaolaina i latou, aemaise lava le alofa tumau o le Atua. E i ai le vaega taua ua ou toe fia aumaia, leaga lea tatou te i ai i le faamanatuina o le 500 tausaga o le o le toe fuataina. I le talitonuga, e tolu talitonuga faavae ou te ta, ou te, e faavae ai le talitonuga o le tagata lenei o Martin Lutero lea e taua ia te au. Vaega muamua, o le vaega e tau o le, o le Sola Scriptura. O le mea lea e tau e na o le Tusi Paia le faavae o talitonuga o mea uma. Ia, o le talitonuga lona lua e tau o le Sola, Sola Fide. O le talitonuga lena e tau o le faaolaina o tatou i le alofa tunoa, ua na o le alofa tunoa lava. O le talitonuga mulimuli, ia pei ona taua muamua, o le vaega lea e tau o le priesthood of every believer, ia, o le, ma e tatau ona malamalama tagata uma, tatau ona i ai uma tagata uma i le Tusi Paia e faavae ai lona ia talitonuga, aua le faavaea mai i le talitonuga o le isi tagata po o se talitonuga o le lotu. Ma o le, o le, o aa na o le toe fuataiga a le tagata lenei o Martin Luther, e taua foi ia i tatou uma lea. A fai se mea e tatau ona e talitonuina, talitonuina Tusi Paia. Aua talitonu i le faifeau, aua talitonu i le isi tagata, talitonu i Tusi Paia. O le isi vaega e tatau ona o tatou mautinoa, o tatou uma ua faaolaina le alofa tumau, aua ne i o tatou toe manatu i se isi mea. Ma le mea mulimuli, ia, aua ne i galo ia oe taua tatou uma, o tatou uma e i ai le tatou aiatatau Tusi Paia, tatau ona o tatou avea ma, ma mautinoaga o tatou talitonuga. Ia, o le, o le vaega taua lena o lenei vaiaso o tatou te i ai, o le toe fuataina, ia, atoa le 500 tausaga le se taimi puupuu, o se taimi ua tatau ona o tatou malamalama uma ai, ia, i le mea e tau o le Tusi Paia, ia, ma ona faavae e tatau ona mulimulitai ai tatou. Pei o le isi tape ua avea foi lea mea ma mea ua free ai le ua pule lea tagata i lana faaliuina o le Afioga a le Atua. A, ae pei e taua ia tau faaopoopo atu ai i le tolu lena ia le faith alone and glory to God alone. A, lona uiga Bible alone, na o Tusi Paia lava, Christ alone, na o Keriso lava e tatau ona faaola maua ai tatou faaolataga. And grace alone, na o le alofa tunoa e faaola ai tatou. And faith alone, na o le faatuatua foi e taomi atu nei tatou. Ia, and glory to God alone, tatou soifuaga uma lava e tatau ona viia ai le Atua. A, ia, faamanuia le Atua i le faafogafoga maimoa mai a si o tatou atunuu, aemaise foi o paaga masani o lenei polokalame ma le faanaunauga lava. Ia e silafia ma malamalama manino e le Afioga a le Atua e faaoleina ai oe, ia, ma lou aiga, ia, po o se isi foi e te aapa atu ma pai atu i ai. Ia, o le a sau nei ma ia sa tatalo lau susuga Pastor mo le faamanuiaina o tatou au faafofoga, ia, ma avatu le viiga i le Atua. Tatou tatalo. O matou Tama i le Lagi, ia foi lava le viiga i lau Afio ae tumau le faatauvaa o matou tagata. Lenei aso sa o matou faasoa ai le taua o Afioga, matou tatalo. Faamatala loto e lau Afio i o latou finagalo ma o matou loto, uiga moni o Afioga. Se mea ua le oo ai le matou faasoa, le atamai o le tagata, matou te tatalo. Faaatoa e le Agaga o lau Afio. Faamagalo foi pe afai ua i ai se gagana, a o se manatu e le tusa ma lou finagalo ua faasoaina i lenei aso. Tatalo ia ia faamanuiaga ia i latou uma lava, fea lava o lo o maua mai ai lenei faasalalauga, faamanuia lau afio i se auala faapitoa lava. Faafetai le faamagaloina o i matou. Faafetai le Atua. Faafetai lou alofa tumau ua faaolaina ai i matou. Faafetai mo mea uma ona o Iesu. Amene. Amene.